Welcome to Share the Load, the podcast, brought to you by the DPJ Foundation. This is a space for honest conversations, real stories and shared experiences, shining a light on the challenges we face and reminding each other that none of us have to carry the load alone. In each episode, we'll be talking with people from across our community, exploring life, work, mental health and the realities that shape us, the good, the difficult and everything in between. Before we begin, we want to let you know that some episodes may include sensitive topics, including discussions around mental health and suicide. If at any point you find the content upsetting, please take a moment, pause and look after yourself. If you or someone you know needs support, we encourage you to reach out to a trusted person or a professional organisation. You can also call our 24/7 call line on 0800 587 4262 and you can find further information on our website. This is Share the Load. Croeso i'r Rhannwch y Baich, y podlediad a ddygwyd i chi gan sefydliad DPJ. Mae hwn yn lle ar gyfer sgyrsiau gonest, straeon go iawn, a phrofiadau ar enir, gan daflu goleini ar yr heriau rydym yn ei hwynebu ac atgoffa'n gilydd nad oes rhaid i'r un ohonom gario'r baich ar ei pennu ein hunain. Ym mhob penod, byddwn nhw'n siarad â phobl o bob cornel o'n cymuned, gan archwilio bywyd, gwaith, iechyd meddwl a realiti sy'n ei llunio. Y da, yr anodd, a phopeth rhyngddynt. Cyn i ni ddechrau, rydym am roi gwybod i chi y gallai rhai penodau gynnwys pynciau sensitif, gan gynnwys trafodaethau ynghylch iechyd meddwl a hunanladdiad. Os byddwch chi ar unrhyw adeg yn teimlo bod y cynnwys yn ofidus, cymerwch eiliad, oedwch, a gofalwch amdanoch eich hun. Os oes angen cefnogaeth arnoch chi, neu rhywun rydych chi'n ei adnabod, rydym yn eich annog i gysylltu â pherson dibynadwy neu sefydliad proffesiynol. Gallwch hefyd ffonio ein llinell alwadau 24 awr y dydd, 7 diwrnod yr wythnos ar 0800 587 42 62 a dod o hyd i ragor o wybodaeth ar ein gwefan. Dyma Rhannwch y Baich. So dwi'n meddwl am cymryd amaethyddiaeth am Gyda'i. Sut y fyddwch yn annog i mwy o pobl ifanc i fynd mewn i'r byd amaeth? Wel, byddwn ni'n dweud wrthyn nhw, ynde? Ac yn dweud wrtho ti, mae chi sydd yn sicrhau bod gen bobl rhywbeth i fyta bob dydd i ddechrau cychwyn. A hefyd, byddwn ni'n dweud, meddyliwch chi am y ffordd mae Cymru yn edrych. A mae yna lot o bobl eisiau dod i Gymru, does? Achos y ffordd mae o'n edrych, a wyn bach yn prancio yn y cael, gwartheg yn pori ac yn cnoi cil yn ddiog ac yn y blaen. A byddwn ni'n dweud, chi sydd yn creu hwnna, a hefyd mae bobl yn licio gweld bobl wrth i gwaith ar y tir. Ie. Yeah. Mae fe'n ffordd o fyw anhygoel. Y plant bach fi nawr, maen nhw'n 7 a 9, a maen nhw'n joio bod mas ar y ffarm. Mae Sioned ar hynna, mae'n mas i roi llath i'r llo, mae'n gyfrifol am y llo yma. Mae'n neud y bob bore cyn mynd i'r ysgol, a mae hefyd mae'n rhaid mynd i weld y defed cyn mynd i'r ysgol. Rhan fwy ar amser, sa'n gwybod neud y bob bore, ond rhan fwy ar nhw. A mae jyst yn ffordd o fyw mor arbennig iddyn nhw o oedran ifanc. Maen nhw'n dysgu beth yw cyfrifoldeb, maen nhw'n dysgu am y stori o ble mae bwyd yn dod, a dwi ddim yn jyst yn lando ar y plat. Mae gwaith caled y ffarmwr a'r holl gariad mae'r ffarmwr yn rhoi mewn i'r anifeiliaid ar y plat yna, dwi e. Yeah. A mae jyst yn ffordd o fyw, ti'n bost y hunan, ti'n gallu gwneud beth ti eisiau, pryd ti eisiau gyda o'r amlwg yr anifeiliaid sy'n dod cyntaf, ynddo fe. A ti'n gweld un bach yn cael ei geni yn y gwanwyn a'r lloi bach, a does dim byd yn well am roi gwen ar dy wyneb di, na gweld y bywyd newydd ma'n cyrraedd y clos bob dydd. Mae yna gyfnodau anodd yn amlwg, ond dyna beth yw bywyd yn dy fe. Yeah. Ond rhan fwyaf yr amser, ti'n mynd mewn i gael dy frecwast a ti'n gwybod, rhaid, fi di bwyd ar gwartheg i gyd bore yma, maen nhw wedi cael gwely glan bore yma, maen nhw gyd i weld yn hapus, a ti'n mynd mewn i cael brecwast dy hunan, a ti'n meddwl, fi di wneud yna bore yma, mae hwnna'n deimlad da. Yeah. A hefyd, pan mae pobl yn eistedd lawr i gael ei brecwast yn bore, ti'n gwybod bod ti wedi bod yn rhan o sicrhau bod bwyd gyda'r rheina ar y plat i frecwast. A hefyd yswn ni'n dweud, os ydych chi'n llwyddo i fod yn ffarmwr, dwi'n meddwl bod chi'n genius. Achos mae rhaid i chi fod yn gymaint o bethau. A dwi ddim yn golygu hynny bod o'n heriol, ond bod wyt ti jyst yn adeiladu sgiliau ar ôl sgiliau ar ôl sgiliau trwy'r amser, a pryd wyt ti'n mynd i ddysgu o gen filfeddyg profiadol neu gen ffarmwr profiadol,
yna bobl sydd isio cadw pethau'n mynd yn amaethyddiaeth hefyd. Mae yna lot o gymorth allan yna ar gyfer rhywun sydd isio creu gyrfa yn amaethyddiaeth. A o'n gallu bod yn fwy amrywiol nag wyt ti'n feddwl. Wrth gwrs, un o hoff bethau fi ydy jyst bod allan yng nghanol natur. Ti'n gwybod, ddim cweit mor neis yn y geia. Ond lawer iawn o'r amser, mae o'n fywyd iach iawn. So, os ti eisiau dewis bywyd iach, falle bod ti ddim byth yn mynd i wneud y ffortiwn, ond dwi yn meddwl bod ti'n mynd i fod yn hapus ac yn iach os wyt ti'n mynd i fod yn ffarmwr. A dim un dod o'r un peth? Na. Dim un? Dwi'n mynd i'r Clwb Ffermwyr Ifanc Lleisiau. Pa rôl mae ffermwyr ifanc yn cefnogi'r lleisiant a cymunedau? Fi'n credu bod y Clwb Ffermwyr Ifanc yn amazing. Ie. A mae nyled i yn bersonol yn fawr iawn i'r ffermwyr ifanc. I blaen amdano ar Clwb Ffermwyr Ifanc, fyddwn ni ddim yn cyflwyno. A jyst y cysylltiadau chi'n creu, y ffrindiau oes i chi'n creu, mae fe yn bottomless pit of opportunities fel maen nhw'n gweud yn dweud. Achos fi'n cofio weithiau goffod wneud mewn munud ola i helpu llanw tîm a coginio, a doedden ni, dwi still ddim yn dda iawn, ond o'n i'n hopeless pan ma'n i'n ifanc yn coginio. A jyst goffo wneud lando yn y gystadleuaeth a ddim yn gwybod beth o'n i'n neud, ond cael sbri a joio. Nes i mwyn i lai llosgu'r sosban pan reis i'r dŵr mewn, achos o'n i'n rhoi'r sosban arno am rhy hir cyn ar llys y dŵr mewn, a popeth yn ffyso, o'n i'n meddwl bod eisiau ni gael fire brigade mas i'r rali dyn ni. Ond mae fe'n fudiad anhygoel sy'n cymryd gymaint o gyfleoedd a phrofiadau i bobl ifanc, a mae jyst yn creu bobl ifanc sydd yn deall beth yw cyfrifoldeb, mae'n deall yma rhedeg cyfarfodydd yn naturiol, maen nhw'n datblygu sgiliau bywyd, sgiliau siarad, sgiliau cyfathrebu, unrhyw beth chi moyn, mae fe'n mudiad. Sut mae'r sgiliau hyn wedi dod yn mewn i bywyd pob dydd? I fi'n bersonol, wel, gallu cyflwyno. Byddwn ni ddim yn cyflwyno heblaw am fy nghysylltiad gyda Clybiau Ffermwyr Ifanc. Ond hefyd fi'n credu y cysylltiadau, achos pam ni'n mynd i ryw fart neu rywle neu sioe a munud ola neu chwilio am rhywun i siarad, bob tro chi'n gallu dibynnu ar rhywun sydd wedi bod trwy'r ffermwyr ifanc, achos maen nhw'n gwybod sy'n ma'n neud. A hefyd, achos bod chi'n wedi bod trwy'r ffermwyr ifanc, chi'n abod lot o nhw, neu chi'n abod rhywun oedd yn abod rhywun, na fe. So, chi byth yn mynd yn aml iawn, pan chi'n troi lan i rhywle, neu'n gwaith ni'n troi lan i mewn rhyw gyfarfod neu gynadledd, a byddwn ni ddim yn gwybod pwy sy'n mynd i fod yna, a chi'n meddwl, reit, sa'n ni'n abod neb. Ond mae gyntaf chi'n mynd mewn trwy drws, so yw hwnna, cofio Joe Blogs, fyna, fi cofio cystadlu dy fe, so chi'n abod rhywun yn rhywle, mae'r byd mor fach, a diolch i'r mudiad yw hwnna. A hefyd, maen nhw yn gwneud pethau gyda'r oedolion, y genhedlaeth gynt, os lic ydi, maen nhw'n bont i'r ffermwyr hun hefyd, achos digwyddiadau maen nhw'n greu lle mae... Os wyt ti'n edrych pwy sy'n y gynulleidfa ar gyfer llawer iawn o ddigwyddiadau ffermwyr ifanc, y to hun sydd yna, y rhieni neu'r ewythrod, y modrybydd ac yn y blaen, a mae'r bobl yna wedyn yn cael gwerth hefyd ac yn teimlo mae yna gyfiawnhad i'r gwaith wnaethon ni wneud yn sicrhau bod y ffarm mewn cyflwr da ar gyfer y genedlaeth nesaf. Hynny yw, dio ddim yn ynysig y ffermwyr ifanc, mae o'n rhan o y microcosm mawr yma o'r ffarmio yn gyfan, felly ti'n bod. Ond meddwl am ti faint o arian mae'r Clybiau Ffermwyr Ifanc yn casglu mewn blwyddyn. Mae gymaint o elesennau yn elwan, dos e? Oes, a dio ddim just ar gyfer amaethyddiaeth chwaith, mae ar gyfer bywyd gwledig gyda di o ran yr codi arian yma, ti'n bod, a maen nhw'n mynd allan i'r gymuned ehangach gwledig hefyd ac yn gwneud gwaith da. Efo'r da fel achosion da. Falle bydden nhw'n gwneud hanner awr y gloniant a wedyn yn creu cyngerdd adre yn y gymuned wedyn. So mae'r gymuned gyfan yn dod at ei gilydd, maen nhw'n cael noson dda allan yn y gymuned, maen nhw'n casglu arian at ei gadael elusennau gwahanol, a mae pawb yn mynd adre'n hapus. A mae'r aelodau hunan yn datblygu hyder a sgiliau. Felly, win-win i bawb. Ie, mae'n rhan fawr o'r bywyd ffermwyr. Siaradodd chi ddoi am y ddigwyddiadau anesgwyl. Sut wyt ti'n reoli nhw? Wel, i fi, dwi wedi dysgu rwan, o'n i tueddu i drio rheoli nhw fy hun. A rhyw fath o dal nhw mewn, a falle, dwi'n gwybod, gwneud rhyw waith caled ar y ffarm a chwysu a falle just gweithio allan, os lici di, mewn ffordd fel ond fel dwi'n mynd yn hun rwan, dwi wedi sylweddoli, mae'r peth gorau i wneud ydy trio cael persbectif arall ar y digwyddiad annisgwyl yna. Newedig os di'n ddigwyddiad drwg,
a rhannu gyda rhywun arall, ac os ydych reit, wyt ti'n cael yr ymateb, ges i rhywbeth tebyg pythefnos yn ôl, neu, paid e sôn, di hwnna ddim byd. Draw fanna, mae hwn wedi digwydd, ti'n gwybod? So, wyt ti wedyn yn cael darlun ehangach, trio agor o fyny, a fel mae DPJ yn dweud rhannu'r baich. Dyna ydy'r ateb yn y diwedd. Ie. Cytuno'n llwyr, achos fi'n cofio rwy flwyddyn oedd amser wyna, pawb rhy blino a'r tywydd yn ddrwg tu allan, codi'n bore, mynd rownd y defed ar rwy'n bach yn gynnar iawn yn bore, a gweld 6 wedi marw. Wel, oedd yn ddiwedd y byd i fi, achos fi'n deddol o taflu'n hunan yn emosiynol mewn i'r bethau fe sy'n digwydd ar y ffarm o hyd, a mae colli un o'n yn broblem, ond colli 6 yr un bore, o'n i'n ddim mewn lle da iawn. Ond y diwrnod yna, hap na fod, o'n i'n gorfod mynd i ffilmo, amseru gwael, a wedyn o'n i'n rhegi a tasgu, achos o'n i'n goffo gadw y ffarm yn ganol y tywydd gwael yma. Ond falch bod fi yn mynd i'r mart, yn y ble o'n i'n ffilmo'r diwrnod hwnnw, a rhywun yn gweithio, pa becsom ti hwnna, fi golles i 15 o un bore yma. So yn syth bin, oedd yn cael ei normaleiddio, fi wedi colli 6, ond oedd hwnna wedi colli 15, so pam i fi'n cwna'n? So yn aml iawn, mae jyst siarad gyda rhywun arall, rhannu'r faich yn profi chi, wel chi ddim ar ben eich hunan, mae pobl eraill yn mynd trwy'r un pethau chi. Chi'n rhannu'r profiad, ac erbyn diwedd, chi'n gallu teimlo'n well am y peth. Ond pido just cadw fe'ch hunan a meddwl, beth fi wedi gwneud yn wrong? Pam taw fi sydd wedi cael 6 yn bore yma? Beth fi wedi gwneud yn wrong, neu beth ni wedi gwneud fel teulu, fe? A dyn ni yn ddiolchgar iawn i bobl am y mateb fel hefyd yn dydyn, mae eisiau fod yn ddiolchgar i ni. Achos fel llynedd yn be maen galw'n mas dir yn doedd efo'r coed derw, ti'n gwybod, yn doedd a'r ffrwyth, beth ti'n galw, acorns. A o'n i siarad fo un bachgan, oedd yn dweud golles i 15 o wartheg efo hynna. Ac o'n i ti'n bod wedi colli rheolaeth yn llwyr. Ond, ac o ti'n gweld arno fo, bod o'n hapus i rannu o, a bod o'n teimlo, God, dwi wedi gallu deud hynna wrth rhywun rwan, ti'n gwybod? So, di o ddim jyst i ti, wyt ti'n gallu bod yn derbyn y pethau yna, a gan rhywun arall wedi helpu nhw. Achos yn aml, chi'n beio'ch hunan, to bai chi yw bod wedi colli y defed neu'r rwy'n yma. Beth fi wedi gwneud wrong, beth ni wedi gwneud wrong fel teulu. Ond pam chi yn gweld, dim ond chi sy'n dioddau, chi'n teimlo, ni'n rhan o'r gymuned, mae'n iawn. Ac mae'n naturiol i fel meddwl fel hwnna, fel ti'r unig person, ond mae'n well i cael ei mas a siarad amdano fe. Yn union. Sicr. Yn union. Ac os wyt ti'n meddwl hynna, wyt ti'n glyfar iawn. Congyfarchiadau. Ond mae eisiau fi'n credu'r to ifanc i ddeall hyn mwy. Achos fel y cyfryngau cymdeithasol, yr holl bwysau sydd ar bobl ifanc y dyddiau hyn, mae eisiau i'r bobl ifanc i ddeall pwy mor bwysig yw i rhannu baich. A pido becso gymaint am bopeth maen nhw'n gweld ar y cyfryngau cymdeithasol yma. Ti eisiau'n cael y broblem yna dy hunan? Cyfryngau cymdeithasol yn problem mawr yn fel yn bywyd fel ifanc. Wel, dwi o ddim yn mynd i ffwr, ond be fyswn ni ddweud ydy trio rheoli feri. A ti'n gwybod, bob tro wyt ti yn agor rhywbeth, neu yn clicio rhywbeth, wyt ti'n dweud wrth y ffôn, neu dy laptop, neu be bynnag, be di dy farn di, beth wyt ti'n hoffi, dweud, so yn y pen draw, allu di newid hwnna hefyd, ynddo? Defnyddio fe ar gyfer dy hunan yn dy fe. A rheoli, falle faint o amser sydd ti'n treulio arno fe, ynddo fe? Mae 5 munud yn gallu mynd yn awr cyn mwyn troi rownd yn dwi, mae'n gyfrwng beryglus iawn. Wedi, mae'n wir. Os i ti gael pobl ifanc i weld pa mor bwysig yw i rannu a siarad, fe fyddwn ni'n mewn well lle yn y dyfodol, ynddo fe? Mae wych, a fi'n defnyddio, jyst i orffen wrach ar y cyfryngau cymdeithasol, ac dwi hoffi nhw'n arw, ond dwi'n hen ffasiwn iawn, dwi ddim ond yn defnyddio Facebook, Instagram, a i gyd dwi'n neud ydy defnyddio nhw fel dyddiadur. So dwi yn trio tynnu llun bron bob dydd o rhywbeth sydd yn gwneud i fi deimlo'n dda ynglyn â mywyd i ar y ffarm, ynddo? A wedyn, mae'r cyfryngol ma, ynddo? Yn atgoffa fi o pethau da wedi digwydd. 7 years ago you were like this. Bloody hell, things aren't so bad. Diolch yn fawr. So mae'n positives. Chi'n gweld hefyd yn hunan de, fel fi'n heneiddio. Wyt ti di sylwi, does a bron beth llunion o fi ar social media fi. Dwi ddim eisiau gweld hwnna. Diolch yn fawr iawn. Ond ti ar llaw arall, bydden ni licio gweld y wyneb di bob dydd. Diolch. Diolch i ti. Diolch yn fawr. Diolch.